Rijchari hermanoy, kanka qaparishanña. Ari hermanay, kay programancha qallarikunqaña. Diosmanta Uyarikuna. Ama ch'awkiyachikuychu. Ay, buen día, hermano Benigno. Mana yachankichu imachi pasasqanta. Buen día, hermano Inocencia. Imata pasasunkiri? Ay, kayman hamushaspa, chay callepi uj abuelita vendishasqa ari buñuelituta, chayta rantikuni ari. Kay qurisqayki mikhuri allamiri. Ay, gracias. Kay sumaq miski kasqa buñuelituqa. Gracias. Buñuelo rantikuspaqa 10 pesos rantikuni ari. Chanta chay buñuelo vendejqa dobleta cambiota kutiykuchimushawasqa ari. Antes cuenta qukuni ari chaymanta ama haywawaychu cambiotaqa mana cambio de banquiñachu nini ari. Ah, walejtapuni kutichipunki chay cambiota mana walejchu kashan runata engañanaqa. Ari kunanta chaymantapuni kunan día parlananchik kashan. A ver, uyarisunchaj, imachus pasasqa kay hermana Santosata chaymanta kunan uyarisunchaj. Ay, caballero, rantikuway kay relojta ari, qolqeta necesitashani. Ah, buenos días, señora. Kay relojtachu vendes nishanki? Ari, caballero, vendeyta munani ari kay relojta. Ashkata qolqeta necesitani. Y kunanqa mashkhapitaq vender munankiri. Hina 50 bolivianosta qupankuman nini. Aya, pero kay relojqa caro cuestan, kayqa oromanta kasqaqa. Valen kay reloj mana hina 50 llachu valen, aswanraq valen, ha? Cierto? Ashkhachu valen? Ari, valen ashka. A ver, munanki chayqa haku rina aqay joyeroqman, aqay joyeroqa pay willawasunchik mashkhachu valesqanta, haku rina a ver. Ya, haku rina ari. Ah, buenos días, maestro joyero. Kaypi apamuni uj relojta. Mashkhataq valenman. Chayta willariwankiman, por favor. Ah, buenos días, señora. Buenos días, caballero. Arrapaymi chay relojta. Ah, caballero, kay relojniykiqa antiguo sumaq materialmanta. 1000ta noqa pagapuykiman. Ay, 1000 bolivianosta pagapaqtiykusa kanman. Ah, gracias, señor joyero, muchas gracias. Amallaraq vendecho, señora. Ah, más bien hawaman lluqsina, chaypi parlarimusunchik. Rikunkichu, señora, qan chay relojniykita 50 lla vendey munashawarqanki. Llilla qhawanki hina. 1000 bolivianoscha valesqa. Ay, ari, valerisqa kasqa. Chaywan mana vendeyman chayqa rantikuyman imatapis ari. A ver, manaraq vendeshaqtiyki, noqa niyta munayki, uj negociomanta parlariyta munayki. Ah, señora, noqa minero karqani unayqa. Chay minero kasqaypitaq orosta tarirqani, wasiypi tiyan uj oro hatun bola kashan. Chayta noqapis deshasekuyta munani, chay orota manaña apayta munanichu, viajayta munashani. Chay orota vendepuyta munayki, señora. Joyeroqa ashkhata qolqeta pagasonqa. Si chay relojllamantaraq 1000 bolivianosta pagapay munasurqa chayri, pero kayqa aswan dobletaraq aswanraq qupusonqa qolqetaqa. Ay, cosa kanman karqa vendewankiman karqa, pero mana kanchu qolqe ari. Yachanki señora, kay hina ruwasunchaq, ya? Qan chay relojniykita qupuway, noqataq orota qupusqayki. Ya, caballero. Chay, kunan rikuchiykiña kayqa, llasa kay oroqa. Carretillapicha apanqa ari, llasa kayqa. Ari, hatun kasqa, pero kayta vendespaqa noqa ganarikusaq ari, qolqeta ruwarikusaq. Kayqa reloj, apallasaqña kayta joyeroman. Llaqta, señoray, apallayña, apallayña chayta joyeroqman. Ay, kay hina hatun kay oro kasqaqa kunan kaymanta ashkitatacha hapikusaq, vendesaq ashkitapi. Señora joyero, atunta orota apamuni, qanman vendenaypaq. A ver, señora, apamuy a ver, chay oroykita. Kayqa, caballero, llasa. Ay, urmarpachinayqa kunan p'akirpakun llasapuni karqa. Señora, mana kay oroqa orochu karqa, rumilla karqa kayqa. Sumaqta pintaykuytawanqa engañarpasunki ari, kayqa pintasqalla. Ay, kunan imanasaqtaqri. Astawan qolqe necesitashaqtiypuni kay engañarpawan ari. Hermana Inocencia, imaynataq rikch'asunki kay hermana Santosa pasasqanta? Ay, chay hinata engañaykusqa hermana Santosataqa. Ari, chay hinata engañaykusqari hermana Santosata. Es que hermana Santosaqa mana riqsirqachu orota, nimatas riqsirqachu ari. Mana riqsisqanraykuqa hinata engañan ari. Chayman rikch'asqata supaypis wakin kutipi ch'awkiyawanchik llulla kaqta creenanchikpaq. Wawqay, panay, ama hap'ikuychu runaq nisqallantaqa. Mana chayqa chiqan kaq sumaq yuyaytapuni mask'ay. Diosmanta qillqasqapi ajinata nin kay Proverbios qillqapi 14 t'aqapi 15 chillayninpi nin kay hinata. Uj wampu runaqa piqpaq nisqantapis hap'ikullan. Yuyayniyuq runataqri allintaraq qhawakun maynintachus rinanta. Supayqa mana runaq qullqintachu munan. Pichus payman ch'awkiyachikuq almantapuni munan. Hermana Inocencia, listuñachu kanki uj versículota yachakunapaq? Ari, hermano Benigno, listuña kani yachakunapaq. Kunan yacharikusunchik kay Proverbios qillqata 14 t'aqa 15 chikllay. Uj wampu runaqa piqpaq nisqantapis hap'ikullan. Yuyayniyuq runari allintaraq qhawakun maynintachus rinanta. Noqañata yacharikusaq. Uj wampu runaqa piqpaq nisqantapis hap'ikullan. Yuyayniyuq runataqri allintaraq qhawakun maynintachus rinanta. Kunan tiempo Diosta yupaychanachik, hermano Benigno. Ari, hermana Inocencia, Diosta yupaychanachik. Kunantaq yupaycharisunchik kay q'umir himnarimanta 49 yupaypi. Huchapimi kasharqani llulla yachachiypita. Pusasqasta pantayllanta chay wiñay wañuymanqa. Salvaspaña wañuymanta sipusas Señorniwan. Willaykichej bautismopi wañusqayta mundupaq. Llakisqalla purerqani huchasniyta ñit'isqa. Señor qantaq niwarqanki noqa samachispayki. Salvaspaña wañuymanta sipusas Señorniwan. Willaykichej bautismopi wañusqayta mundupaq. Jesuspa yawarnillanmi huchaymanta mayllawan. Santo Espíritu sellawan aqawantaq Diosllapaq. Salvaspaña wañuymanta sipusas Señorniwan. Willaykichej bautismopi wañusqayta mundupaq. Munasqa wawqey, munasqa panay, anchata kusikuyku kay programata uyarisqaykimanta. Aya kay kikin horasta kutirimuspa kallasqaykuta. Kay programawan Diosmanta uyarikuna.